Аԥсуа журналистика акыр иазааԥсахьоу Гәырам Артиом-иԥа Амқәаб ииубилеи амш аҽны адныҳәаларақәа раԥхьагьы иани иаби рҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭеиҵеит. Избанзар, иара изы ари амш иҭаацәа ргәалашәара иатәуп. Иԥсҭазаара зегь здиҳәалаз ажурналист изанааҭ агәыбылра изыркызгьы иаб Артиом Аџыр-иԥа иоуп. Ауаҩы 60 данырҭыслак, имшира усҟак бзиа имбозар ҟалап. Аха ус иага иҟазаргьы, амшира амшироуп. Уани уаби анугәалашәо мшуп. Убри аҟынтә иахьа ашьыжь сара схалеит сани саби ахьжыз, ара ашәҭқәа шьҭасҵеит. Сара саб джурналистын, убри иснаркызар ҟалап абзиабара ажурналистикахь. Гәырам Амқәаб 25 шықәса инареиҳаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика акафедра анапхгара азиуеит. Иара еснагь иԥышәа аҿар ирымеидоит. Иахьа уажәраанӡа абиԥара реиҵааӡара аус инапы алакуп. Иара иҳәоит, рҵаҩык иаҳасаб ала истудентцәеи иареи агәыбылреи аԥхарреи шрыбжьоу. Ажурналистикахь иааз астудентцәа зегьы ирҭахны иааит. Ус баша имааӡеит, аҵара рҵарц рҭахуп, иҟоуп ирацәаҩны астудентцәа, азанааҭ знапаҟны ибзианы иаазгарц зҭаху, шамахамзар аудиториаҿы иҟаӡам астудентцәа абри баша аҵара зҵо. Убри сара схаҭа сеигәырӷьоит есқьынагьы, алекциақәа сара санырзаԥхьо, сара исҭахӡам иацтәи амш иадкылан алекциа аԥхьара. Сара алекциахь саннеиуа, есқьынагьы исҭахуп иахьатәи аамҭа иақәнаго ажәа раҳәара, иахьатәи аамҭа иақәнаго атема аарԥшра. Иарбанзаалак азанааҭ аҟны иаҭахуп иашьашәалоу аҟазшьа аарԥшра. Убас иҟоуп ажурналистикаҿгьы. Аха Гәырам Амқәаб истудентцәа раԥхьаӡа иргыланы ирабжьеигоит аԥсуа милаҭ ишақәнаго рхы аадырԥшларц, ирылаиааӡоит урҭ аҟазшьақәа. Аԥсуа журналист изы раԥхьаӡа игылазароуп аламыс, иашарыла ажәлар рҿахәы анагара ҳәа азиԥхьаӡоит иара. Аԥсуа журналист есқьынагьы иламыс ҳаракызароуп, иҭакԥхықәра ҳаракызароуп. Аламыси аҭакԥхықәра имамкәа ажурналистикахь дымнеироуп. Аԥсуа журналист ҟазшьас имазароуп, зегь раԥхьаӡа инаргыла, хықәкыс имазароуп ажәлар ргәы иҭыхо, ажәлар ргәы икылхо аҳәара. Убри аарԥшра. Иара ихаҭа иааирԥшыроуп, мамзаргьы ажәа риҭароуп, дарбанзаалакгьы. Аӡәгьы, дҳәынҭқарра усуҩума, доппозициоума, мамзаргьы даҽа гәаанагарак имоума, атәылауаҩ, аԥсуа тәылауаҩ, дарбанзаалакгьы ажурналист изыҳәан еилых ҟамҵакәа ажәа иҭароуп. Гәырам Артиом-иԥа 40 шықәса инареиҳаны аус иухьеит Аԥсуа телерадио илахәыраҿы, 15 шықәса инарзынаԥшуа хантәаҩысгьы дыҟан. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы илиршаз рацәоуп ателехәаԥшреи арадиои рыҿиара аус аҿы. Аиубилиар иазгәеиҭоит абас: иаҳҳәап, аамҭа шьҭахьҟа ирхынҳәызар, лакҩакрада даҽазнык ари азанааҭ шалихуаз. Ҿыц иалысхуазар, уи азанааҭ алысхуан арежиссуреи ажурналистикеи. Ну, даҽакы аҿы сара иахьа уажәшьҭа схы збаӡом. Иахьа ирацәаҩуп аԥсуа журналистцәа рыбжьара зхатәы бызшәала иҩуа. Уи сара даара сгәы шьҭнахуеит ҳәа азгәеиҭеит Гәырам Амқәаб. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иахьа аус руеит аԥсуа журналистцәа, ԥсышәала ибзиаӡаны иҩуа, ԥсышәала иарбанзаалакгьы атема ашьҭыхра зылшо ажурналистцәа, уи сара даараӡа сеигәырӷьоит, избанзар, ҳара ҳуниверситет, еиҳараҩык ҳара ҳуниверситет иалгаз роуп, ибзиангьы аҵара зҵоз роуп. Иахьа ажурналистика, аԥсуа журналистика ашьаҭа ӷәӷәаны игылоуп. Иҟоуп ажурналистцәа атемақәа иарбанзаалакгьы рышьҭыхра рзымариоуп. Убри сара даараӡа сеигәырӷьоит. Убас иҟоу ажурналистцәа ирыдысныҳәаларц сҭахуп абри рырҿиараҿы ақәҿиарақәа иаадырԥшыз аҿы аихьӡара бзиақәа. Гәырам Артиом-иԥа ииубилеи идырныҳәалеит иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Иалкаан, иазгәаҭан иҭҵаарадырратә усумҭақәа ртәы. Урҭ зегьы ҳмилаҭ адунеихәаԥшышьа аҷыдарақәа аадырԥшуеит. Инапы иҵеигахьоу 40 ҭҵаарадырратә усумҭақәа ажурналистцәа ҿарацәа рзы ицхыраагӡа дууп. Лымкаала иазгәасҭарц сҭахуп зиубилеи азгәаҳҭо Гәырам Артиом-иԥа хаҭала саргьы рҵаҩыс дышсымаз. Иҳамеидоз изанааҭтә ԥышәа иабзоуроуп иааҳарԥшуа аихьӡарақәа. Арҵаҩ ду, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Гәырам Артиом-иԥа Амқәаб идырра аӡәырҩы аҿар рзы ицхыраагӡахоит аԥхьаҟагьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.